La nuit était pleine et plus vaste que le monde. Une voix souffla. Yoga, il est temps. Yo, le silence vibra comme une corde. L'horloge du couloir fit un bourdonnement trop fort. Élise sentit la maison rêver à sa place. Yoga, ne t'affole pas, Élise dit. Ega respire. Yo, le parquet froid grinça sous ses palans. Dans la vitre, son reflet bougea d'un souffle. Une odeur de pluie entra par la fente de la fenêtre. Elle pensa à la lettre cachée sous la tasse bleue. Son cœur fit un bruit clair. Yobé qui m'appelle ici. Yo. Élise dit. Yoga. Et pourquoi maintenant? Yo, le rideau remua comme une main timide. La peur n'était pas un cri. C'était une main posée sur son épaule. La poignée tourna d'elle-même, très doucement. Au bout du couloir, une porte entrebâillée attendait. La poussière flottait en petites constellations. La voix revint, plus près, et murmura « Yogé, ouvre ». Élise leva la main, puis s'arrêta. Et si la maison la reconnaissait avant qu'elle ne se reconnaisse elle-même? L'aube n'existait pas encore, mais le bleu commençait à bouger. Élise posa la main sur la tasse et la retira aussitôt. La porcelaine était tiède. « Yogé qui t'a chauffé, Élise dit. « Et gars, si je n'ai rien allumé. » Yo, dans la fenêtre, la pluie fit des lignes patientes. Elle écouta le battement de son cœur et le compara au bourdonnement de l'horloge. Les deux sons ne tombaient pas ensemble. Elle pensa à Rémi et aux mots qu'il n'a pas rendus. Une odeur de linge humide monta du couloir. « Yogé, je veux la paix. »« Élise dit. « Oga, mais la paix ne vient pas quand on ment. » Yo, une plainte douce passa dans les murs, comme un ancien souffle. La maison semblait répondre à chaque pensée. La lettre glissa d'1 millimètre. Élise recula d'un pas. Le carrelage froid lui rappela qu'elle était bien réveillée. Elle leva la tête, et si la maison demandait une vérité qu'elle n'osait pas dire? Le téléphone vibra sans lumière. Pas de nom. Juste un souffle derrière le silence. Yogé. Qui êtes-vous? Oh, Élise dit. Yogé. La ligne laissa tomber un bruit de vent marin. Une mémoire remonta, salée, ancienne, et coupa sa respiration. Elle resta immobile, puis accepta que l'appel confirme la nuit. Yogé, tu te rappelles la maison Yo? Une voix dit. Elle est prête. Yo, Élise serra le fil invisible entre ses doigts. La peur n'était plus un mur. C'était un seuil. Elle ferma la fenêtre. La pluie continua, plus fine. La tasse bleue tapa contre la table très doucement. « Yogé, je ne veux plus fuir, Élise dit, et sa voix trembla. Elle reposa le téléphone, et le bourdonnement cessa. Mais la promesse restait dans la pièce. Quelle porte s'ouvrirait si elle suivait cet appel? Un coup sec fit trembler le cadre du couloir. La porte d'entrée resta close. Pourtant l'air changea. Yogé, ce n'est rien, Élise dit. Yogé, juste le vent. Yo, le vent ne s'est pas frappé. Elle approcha, paume ouverte, comme pour apaiser une bête. Le vieux laiton garda sa froideur. Dans le Judas, la rue semblait vide. Une ombre passa, légère, sans poids. Elle pensa à Camille et à sa douceur lucide. « Yoga, dis-moi d'attendre, Élise dit. « Yoga, et j'attendrai. » Yo, personne ne répondit. Sauf la montée de son souffle. Un goutte à goutte se fit entendre dans l'escalier. Elle pensa à la nuit qui devenait longue. Le bois gémit encore, plus triste. Un frisson remonta sa nuque. Le silence prit une forme. Et si l'ombre dehors connaissait la lettre cachée sous la tasse? Elle retourna dans la cuisine et prit la lettre. Le papier avait bu l'humidité. Les bords étaient souples. « Yoga, tu es revenu de loin, Élise dit. Yogé. Et moi aussi. Chérie, elle ne reconnut pas l'écriture. Pourtant,
Chaque virage de l'ancre semblait familier. L'horloge se tut une seconde, puis repartit. Le battement trouva le sien. Un calme inattendu entra par la fenêtre. Elle posa la lettre contre son cœur, juste un instant. Yoga, si je l'ouvre, tout change yeux, Élise dit. Yoga, si je n'ouvre pas, tout change aussi. Yo. Elle sourit sans joie. La maison attendait, patient. La pluie devint un rideau plus léger. Elle glissa l'ongle sous le pli. Le papier céda avec un son doux. Elle retint son souffle. Et si le premier mot appelait la maison par son vrai nom? La lettre s'ouvrit et l'air changea d'un coup. Le palier vibra. Des pas rapides montaient l'escalier. Yoga ne vient pas, Yo, Élise dit. Mais le heurt approchait. La lumière du couloir clignota une fois. La pluie frappa plus fort, comme un cœur pressé. Son cœur battit trop vite. Elle courut vers la porte du fond. Un souffle inconnu glissa sous la fente. Ogé ouvre. Parle. On règle ça. Une voix dit, douce et fausse. Elle recula et serra la lettre. Elle voulait la paix, mais la peur brûlait. Le bourdonnement de l'horloge se mêla au pas. Elle pensa à Camille et au mot « confiance ». Dioga. Élise dit, et ses mains tremblèrent. Elle vit une ombre sur le mur, longue, décidée. Le plan changea dans sa tête. Fuir maintenant, comprendre plus tard. Elle prit la clé. Une idée froide passa comme un éclair. La signature au bas de la lettre n'était pas la sienne. Elle se réfugia dans la cage d'escalier du service. Le bruit tomba d'un cran. La pluie devint un voile doux. Elle posa le front contre le mur frais. « Yogé, respire, Yeux », Élise dit. Et la tension redescendit un peu. Elle lut la première ligne. Les mots parlaient d'une maison réelle, pas d'un rêve. Ses mains se calmèrent. Elle s'assit sur la marche. Un souvenir clair apparut, des étés lointains, des murs blancs. La fatigue entra comme une marée basse. Yogé, je te crois, Yo, elle murmura sans savoir à qui. Elle pensa à Camille, à sa voix franche. Ogé, tu n'es pas seul, Yo, Camille disait souvent, et cela tenait encore. Une cloche lointaine sonna dans la ville. Elle sourit un instant, puis elle vit un signe à l'encre, un symbole discret, un petit triangle près du nom. Pourquoi ce signe revenait-il partout? La porte du bas s'ouvrit sans bruit. Un parfum sec entra, familier et dur. « Yoga, tu cours encore, oh yo !» Rémi dit. Et le métal de sa voix remplit l'espace. Il resta dans l'ombre, en contrôle. « Ogé, tu n'as rien compris, Yeux !» il ajouta, presque tendre. Elle leva la lettre comme un bouclier. « Ndjobert, tu as signé pour moi. » « Yeux !» Élise dit. « Yogé, non, oh !» il répondit. « Égé, j'ai corrigé ton erreur. » Yo, les marches étaient son terrain. Il montait lentement, comme un chef calme. Le bourdonnement du néon fit une ligne sur le silence. Elle sentit sa volonté pousser contre la sienne. Le symbole à l'encre brillait d'un sens neuf. « Yoga, tu ne décides plus haut. » Elle dit, et fit un pas. Il sourit sans les yeux. « Yo décide dont tu as peur. » Était-elle prête à le laisser entrer dans la maison qu'elle n'avait pas encore vue? Élise quitta l'escalier par la cour intérieure. L'air sentait la pierre mouillée. Un banc attendait sous un tilleul. Une voix douce l'y trouva. « Yogé, reste là !»« Yeux. »« Mère Agnès, dit. »« Oga, laisse le souffle revenir. » Yeux, le temps sembla plier. Le monde se fit plus lent. « Diogé, ce triangle. Dio. » Élise dit.
Et on chelou. La vieille Sam. Yogi. C'était la signature de ta lignée, Yeux. Elle dit. Dioro, un serment mal compris. Dieu, le cœur d'Élise se serra. Et ouais. Yogi, on t'a cru fragile. Yeux, mère Agnès, dit. Ego. Mais la vérité tient mieux que le mensonge. Yo, la pluie, cessa en fine perle. Le tilleul vibra d'un léger vent. Yo, père Rémi le sait. Oh, Élie? Ogé, il s'en sert Dieu, répondit la voix. Et Ogé, jusqu'à ce que tu nommes la maison. Yo, un silence lourd fit place. Dire son vrai nom aurait un prix. Le jour gris posa un fil clair sur les toits. Élise se leva. La peur était là, mais elle avait changé de forme. Yo, je vais à la maison Yo. Elle dit. Dieu la voir debout. Yo, mère, Agnès approuva d'un léger signe. Yo, va, mais ne va pas seule, Yo, elle dit. Élise envoya un message simple à Camille. Yo, j'ai besoin de toi. Yo, elle écrivit. La rue s'ouvrit, lavée par la pluie. Ses pas prirent le rythme de l'horloge, enfin d'accord. Elle rangea la lettre dans sa poche. Le triangle à l'encre frotta le tissu, comme une étincelle. Yogué Sylvien, je ne fuis plus Dieu, elle dit. Le vent apporta une odeur de mer, lointaine. Un taxi s'arrêta au bord du trottoir. Elle posa la main sur la poignée. Le cœur tapa 2 fois. La décision tenait. Le nom de la maison attendait sur sa langue. Le taxi glissa jusqu'à une route côtière. Le ciel s'éclaircit. La mer parlait bas. La maison apparut. Blanche, calme, presque aimable. Ogé, c'est plus petit que dans mes rêves vieux, Élise dit, et un rire nerveux sortit. Un pêcheur salua de loin. Rien n'annonçait le danger. Les volets cliquetèrent comme des dansages. Elle poussa la grille. L'odeur de thym et de sel lui ouvrit la mémoire. Yoga en dirait un début propre. Yo. Un panneau tombé montra un vieux numéro. Elle toucha le mur. La chaleur y dormait. Un chien aboya au loin, puis se tut. Le calme semblait vrai. Elle posa la clé contre la paume. Une silhouette se dessina dans la baie, trop immobile pour n'être que curieuse. Pourquoi ce regard resta-t-il quand elle détourna les yeux? Camille arriva avec un sac léger et un sourire prudent. Yoga, on entre ensemble. Yeux, elle dit. Les marches craquèrent sans malice. La pièce sentait la cire ancienne. Ok, on peut refaire tout ça? Camille dit. Ego plus clair, plus doux. Élise hocha la tête, mais son regard cherchait les coins. Elles parlèrent simples, comme pour ne pas réveiller la poussière. Ok, si tu doutes. Je porte la moitié, Camille dit. Le soleil glissa par la fenêtre et coupa la table en 2. Une trace fine de sable marquait le sol. Élise cacha un frisson. « Yogi qui vient ici quand on dort oh? » Elle demanda. Camille perdit son sourire un bref instant. « Yogi personne. Yo. » Elle dit trop vite. Elles restèrent immobiles. Le grain de la table grava leur silence. Était-ce un hasard si la clé manquait déjà sur le crochet? Noé entra par la porte arrière, main ouverte. « Égoua, je veille la côte, il dit. « Et qu'à je connais cette maison. » Lui, son regard était franc et grave.
Il ajouta. Élise le fixa, prête à tester chaque mot. Yoga, on vous a envoyé, elle dit. Yoga, on m'a prévenu, il répondit, Diogué qu'une femme chercherait son nom. Sa voix ne força rien. Il posa une carte sur la table. Un tracé fin reliait le village, la mer, la cave. Yoga, ce lieu. Choisis ses gardiens, il dit. Camille regarda ailleurs. Le soleil recula un peu. Le sel posa une pellicule sur les lèvres d'Élise. Et si je ne veux pas être choisi, elle dit. Noé soutint son regard. Yoga, alors d'autres choisiront pour toi. Le vent entra, plus froid, qui parlait vraiment pour la maison. Un claquement sec vint de la pièce du fond. La clé y brillait sur un crochet. Camille avança la première. Je vais la prendre, elle dit, voix trop égale. Élise sentit la faille avant le geste. Camille se retourna avec la clé et un regard fermé. Yoga, pardonne-moi, elle dit. Yoga, je l'ai promis. La porte se referma entre elles comme une lame douce. Élise frappa, sans violence. À qui elle demanda. Le silence répondit par une chaise renversée. Noé resta près du seuil, figé. Yoga, ce n'est pas contre toi. La voix de Camille dit, loin déjà. Le sang quitta les mains d'Élie. Elle entendit un verrou, puis un pas qui s'enfuit. Elle recula, le souffle court. La maison sembla retenir l'air. Était-ce Rémi qui attendait de l'autre côté? Le bruit de pas s'éteignit dehors. Élise resta seule dans le couloir. La lumière baissa comme une marée. Elle posa la main sur le mur pour ne pas tomber. Je t'avais cru, elle dit à mi-voix. La colère ne monta pas. C'était une eau noire, froide. Noé parla peu. Maison ne ment pas, il dit. Mais elle montre ce qu'on cache. Elle comprit que le triangle n'était pas qu'un signe. C'était un fil tiré par d'autres mains. Rémi connaissait ce fil. Camille l'avait tenu. Élise avala la brûlure. Je continue, elle dit, et la phrase tint. Elle prit la route vers la cave que montrait la carte. Le ciel se couvrit à nouveau. Un grondement roula sur la mer. Le goût du sel devint plus dur. Quel prix faut-il payer pour reprendre son nom? Le vent tomba et la mer parla bas. La maison respira comme après un sanglot. Le couloir avait gardé la chaleur d'un pas fuyant. Élise posa la paume sur le mur et retrouva son souffle. La poussière retombait en petites étoiles. Yoga, je ne tomberai pas, Élise dit, et sa voix resta douce. Le silence révélait des choses simples, comme un fil clair sous l'ombre. Elle relut la carte de Noé et traça le chemin vers la cave. Le papier sentait le sel et la cire, odeur d'enfance et de veille. Sous la lampe, l'encre montrait des traces effacées. Elle comprit que d'autres mains avaient guidé ses nuits. Une latte bougea et livra un fragment de photo. On y voyait un seuil et le même triangle gravé dans la pierre. Le triangle n'était pas un signe perdu. C'était une promesse que quelqu'un avait retournée contre elle. Le souvenir vint avec une odeur de cire et de citron. La cuisine d'autrefois vibra au présent. La voix d'une femme disait « Yoga, regarde le signe. Il te protégera. » L'image glissa, puis revint plus nette. Élise enfant cachait une clé sous un carreau bleu. Yoga, tu dois obéir. Une autre voix disait, sèche, familière. Le verre de la fenêtre rendit le même reflet qu'aujourd'hui. Le temps posa deux couches l'une sur l'autre. Yoga qui m'a appris à me taire, Élise dit.
la gorge chaude. Elle entendit un rire bref, comme une vieille porte. Les murs sentaient la pluie neuve sur la pierre. Elle vit le triangle sur le cadre d'une photo de famille. La main qui l'avait tracée était sûre. Elle suivit le trait jusqu'au coin sombre. Là, l'ombre portait le parfum de Rémi, trop récent pour être un rêve. Elle descendit vers la cave. L'air y était plus froid et plus net. Les marches rendaient un son mat. Noé attendait près de la porte, sans parler. « Yogué, dis-moi si je me trompe. » Yo, Élise dit. Il fit un signe lent. Le battement de son cœur se posa contre le bois. « Yoga, la maison ne te veut pas blesser, yo !» Noé dit. « Eh bien, elle veut que tu vois. Yo !» Elle tourna la vieille clé, et la porte céda. L'odeur de sel et de papier mouillé monta. Des boîtes dormaient sous la voûte. Elle trouva un cahier, couvert du triangle. Les pages parlaient d'un serment entre familles, d'une dette scellée ici. « Euogé, ce n'est pas un piège de pierre, Élise dit. « Egoa, c'est une mémoire dressée. » Yo, sa main trembla. Le nom qu'il y est tout apparut, écrit en marge d'une autre écriture. Rémi se montra dans l'encadrement, calme comme un juge. « Yoga, tu fouilles ce qui te dépasse, yo !» il dit, avec une douceur dure. Il avança sans bruit, sûr de l'espace. « Uogé, on t'a menti pour te tenir hors du feu, yo !» il ajouta, fier de sa logique. Élise serra le cahier. « Yoga, tu as pris ma voix et tu l'as signé, yo !» elle dit. « Ogé, j'ai évité le chaos, Rémi dit. « Oga, j'ai protégé le nom. » Honor, sa certitude posa un vernis froid sur les pierres. « Yoga, la maison t'écoute parce que tu as peur. » Yoa, il souffla. Le monde sembla pencher vers lui. Noé ne bougea pas. « Et Yoga, elle écoute parce qu'elle se souvient, il dit. Rémi sourit, comme on ferme un couteau. Les mots laissèrent un goût de fer. Et si le vrai danger n'était pas la cave, mais l'idée qu'elle ne pouvait pas choisir. Le silence coupa les trois en parts égales. Élise inspira longtemps et la peur changea de place. « Yoga, je ne vous dois plus la nuit, yo !» elle dit, très bas. Le cahier pesa moins. Le sel dans l'air devint simple sel. Elle vit la chaîne de gestes qui l'avait conduite ici. Elle les nomma, l'un après l'autre, et la honte perdit sa voix. « Oh, et donc, c'était cela depuis le début, elle dit. « Oga, une dette qu'on m'a attachée. » Rémi cligna des yeux, surpris par la clarté. Noé inclina la tête, comme on accepte un lever de jour. La maison eut un craquement doux. Élise ferma le cahier. Elle remonta les marches sans trembler. La lumière y était plus large. Elle sut qu'elle irait jusqu'à la pièce la plus haute. Là, elle dirait enfin le nom que la maison attendait. Le palier vibra comme une peau tendue. Au bout du couloir, une porte battait sans vent. Les murs renvoyaient un souffle régulier, proche du sien. « Yogué, ça vient maintenant, Élise dit, et sa gorge se serra. La lumière vacilla 2 fois, puis resta fixe. Des pas montèrent de la rue, rapides, décidés. Rémi posait déjà ses pions dans sa tête. Noé restait à distance, pour ne pas voler son choix. Le temps se fit dense. « Ega, tu ne me conduiras plus, Élise dit. » Et chaque mot coupa net. La poignée froide sous sa main donna un clic léger. Elle sentit sa peur glisser derrière elle comme une ombre lasse. Le bois exhala un parfum de cire. Tout se rassembla en un point clair. Elle poussa la porte juste avant que les pas atteignent l'entrée. La pièce était nue, sauf un miroir ancien. Rémi entra d'un pas sûr. « Diogé, nous allons finir proprement. Il dit. » Son regard prit la place. Élise se plaça entre lui et le miroir. « Ogé, tu n'effaceras plus mon nom, elle dit. « Ega, ton nom est un risque, il répondit. « Oga,
le mien tient la maison debout. Yo, les phrases frappaient court. Le miroir renvoya leur visage comme deux rives. Noé posa une main sur le chambranle, témoin calme. Yoga, la maison n'a besoin de personne, Il dit, Ega, elle a besoin de vérité. Yo, Rémi sourit et fit un pas. Élise fit un pas. Élise fit un pas aussi. Deux souffles, un seul rythme. Le verre vibra d'un fil clair. Ce fut là que le combat commença, sans cri, dans la ligne exacte de leurs regards. Le choc ne fit presque pas de bruit. Le miroir sonna, puis tint. Noé coupa la trajectoire de Rémi et reçut l'élan. Yogué, ça suffit, yo, il dit, et sa voix trembla à peine. Le silence pesa, lourd et tendre à la fois. Élise voulut crier, mais son souffle resta court. Yogué revient, ya, elle dit, et sa main trouva l'épaule de Noé. Le temps ralentit. La maison tendit ses murs comme des bras. Rémi recula d'un pas, surpris par la faille. Noé ferma les yeux, juste une seconde. Noé, fien le nom, pas la peur, Dieu, il murmura. Une goutte tomba du cadre sur le parquet. Élise sentit le prix se poser, vrai et net. Le combat venait de coûter plus que des mots. Élise se releva et fit face au miroir. « Je dis mon nom entier, elle dit. » Et chaque syllabe trouva sa place. Rémi attaqua par les mots. Tranchant et poli. Youbé. Yogué, je délivre ce qui étouffe, Elle répondit. Le vent se leva dehors, rapide et clair. Une pluie fine revint, battant la vitre comme un cœur. La lumière se coupa en deux, chaude sur elle, froide sur lui. Le miroir montra une porte en dedans. Elle l'ouvrit avec la main levée, sans le toucher. La maison vibra, et le triangle devint passage. Rémi perdit son aplomb, juste un souffle. Yoga laisse-la Noé dit. Élise entra dans la porte du reflet. Elle revint avec le calme que donne un nom rendu. Le vent tomba comme une nappe. La pièce garda l'odeur de pluie et de verre. Rémi baissa les yeux, vidé de son vernis. Yogué, tu as choisi, il dit sans colère. Noé respira mieux. Élise toucha le cadre et le remercia en silence. Les murs parurent plus vastes. Le miroir n'était plus un piège. C'était une fenêtre ordinaire, avec sa lumière douce. Yogué, je tiendrai désormais ce que je suis, elle dit. Le monde se remit à une hauteur simple. Le bruit de la mer entra large et lent. Elle ferma la porte avec douceur. Le battement de l'horloge trouva sa mesure. Dans ce calme neuf, une question ouverte resta, claire comme l'air. Où la maison l'amènerait-elle maintenant que le nom était libre? Le vent se tut, et la mer respira doucement. La maison semblait plus légère, comme après un long sanglot. La lumière grise de l'aube posa un voile clair sur le parquet. Élise resta immobile, paume contre le cadre du miroir. Le silence grandit, et dans ce calme, chaque battement de cœur trouva sa place. Yogué et sa voix fut un fil. La poussière retomba en éclats lents. Le couloir gardait l'odeur de cire et de pluie. Noé s'assit, le souffle régulier, et regarda la fenêtre pâlie. Rémi resta près de la porte, sans bruit, comme vidé d'angle. Le temps étira ses bords. Élise comprit que quelque chose avait été payé. Pas par bruit, par clarté. Elle passa la main sur le bois. Le grain répondit sous la peau. Elle chercha un nom dans le calme. Le nom vint, mais la joie ne vint pas avec. Elle sut alors ce qui manquait encore. La maison tint son souffle et laissa passer de petits souvenirs.
Élise ferma les yeux. Le goût de sel sur la langue revint, puis s'effaça. Elle vit Camille rire dans la cuisine, sac sur l'épaule, promesse brève. Elle vit la clé briller avant la fuite. Yoguet, j'aurais dû voir, Joe, Élise dit. Mais le regret était une eau tiède. Noé tourna la tête, écouta sans parler. Le battement de l'horloge devint une marche douce. L'image de Rémi se superposa à d'anciens étés. Son regard cherchait le contrôle et trouva un vide. Yoguet, nous avons tous menti un peu, Élise dit. Yoguet et moi par silence. Le couloir émit un léger craquement, comme un oui discret. Une clarté monta, non pour effacer, mais pour ranger. Yoguet, la vie continue. Elle souffla. Simple. Elle se leva. Rien n'était intact. C'est pour le jour. Dans l'escalier, l'air sentait la pierre humide. Élise s'arrêta au palier. Une silhouette sembla la rejoindre, claire et calme. Noé posa la main sur la rampe, prêt à parler, puis se tut. Yoguet, tu as pris le choc, Élise dit. Il hocha la tête et sourit de peu. Le temps ralentit, comme au bord d'une eau. Une vague de fatigue traversa la maison et sortit par la fenêtre. Yoguet, je ne regrette pas, Noé dit. Agar, j'ai tenu ce qui devait tenir. Élise posa ses doigts sur son épaule, et la chaleur passa. Le bruit du large revint, ample et bas. Une pensée s'ouvrit, pardonnez. Pas pour oublier, pour marcher. Elle inspira, longue et simple. Yoga, merci, elle dit, et le mot coupa le poids. Le palier sembla plus large. La douleur resta, mais sa forme changea. Le pardon prit sa place sans faire de bruit. Dans la cour, l'air sentait le tilleul mouillé. Mère Agnès avait laissé un carnet près du banc. La couverture portait une trace de cire. Élise s'assit et ouvrit à la page marquée. Des phrases simples y parlaient de vérité tenue, de pas lents, de portes qu'on n'oblige pas. Sa voix sembla venir d'hier. Dugois, ne presse pas la paix, disait la main qui savait. Doué, laisse-la s'asseoir. Élise suivit les lignes comme on suit un sentier bas. Chaque mot posait une pierre claire. Le souffle se calma encore. Yoga, ce que tu as nommé ne sera plus contre toi, répétait-elle. Noé resta près du tilleul, les yeux fermés. Une larme vint sans chute. Yoba, j'avance, Élise dit, très bas, et le banc garda la phrase. Le carnet se referma comme une prière courte. Le jour monta d'un ton, le ciel s'ouvrit en bleu pâle. Élise entra dans la pièce haute et posa le carnet près du miroir. La maison était claire, sans secret. Elle sortit la lettre, lissa le pli et la rangea dans une boîte vide. Yoga, je te laisse en paix, Élise dit, et le couvercle se posa sans bruit. Rémi apparut au seuil, hésitant. Yoga, je ne tiens plus ta nuit, Elle ajouta. Il hocha la tête, presque soulagé, et partit sans fracas. Noé resta. Simple présence. Le vent poussa une odeur de sel doux. Élise regarda la fenêtre ouverte. Le monde avait changé de poids. Il n'écrasait plus, et gage choisit la lumière utile. Elle dit. Le silence approuva. Elle prit la clé et la posa sur le crochet. La maison respira avec elle. Le pas suivant portait vers un dernier regard, non vers un retour. Le midi se fit silencieux, comme un lac sans rides. La maison, allégée, tenait debout sans effort.
Élise resta près de la fenêtre et regarda la mer devenir un seul sou. Les objets n'avaient plus de tranchant. Le miroir renvoyait une lumière simple. « Yoga s'est fait Élise dit. Et le mot fut bref. Elle pensa à ce qui s'était perdu, au fil coupé avec douceur. La douleur n'appelait plus le cri. Elle tenait comme un pli dans un tissu. Noé passa dans le couloir, pas léger, et laissa le calme intact. Une mouette dessina un arc blanc, puis sortit du cadre. Élise posa la main sur le rebord. La chaleur du bois répondit. Elle ferma les yeux. Était-ce cela? Vivre après la tempête? Un souffle entra, neuf et discret. Et la pièce consentit. Élise ferma la porte d'entrée et traversa le chemin vers la grille. Le gravier chanta sous ses pas. Elle se retourna une fois pour apprendre la forme du lieu dans sa mémoire. « Ok, merci, Elle dit au seuil, non pour s'attacher, mais pour relâcher. Le vent apporta une odeur de thym. Une feuille tourna, tomba et s'immobilisa. Elle glissa la clé dans sa poche et sut qu'elle n'avait plus à la serrer. Yoga en marche Noé dit, simple. Ils prirent la route jusqu'au muret blanc. Le ciel roulait un bleu tranquille. Le silence ne pesait pas. Il ouvrait. La maison resta derrière, nette et petite. Elle devint une image droite, non un piège. Quand ils passèrent le virage, le cœur d'Élise ne chercha pas à revenir. Il alla devant. Au muret, une petite boîte de métal attendait, qu'elle n'avait jamais vue. Elle l'ouvrit. Une bande de tissu, un nom brodé, et une phrase courte écrite à la main. Ish. Do. Doa a. Oh, la voix de mère Agnès sembla venir du vent. Eoga ne presse pas la paix, disait le souvenir. Duguay laisse-la s'asseoir. Élise caressa les lettres comme on salue un visage. Un instant, le temps se fit lent et large. Elle regarda Noé, qui hocha la tête. Il dit, non pour clore, mais pour bénir. Elle rangea la bande dans sa poche. Le monde tint en quelques signes clairs. Stable, elle sut que c'était le centre du livre entier. La route vers le village coula comme une ligne douce. Des volets s'ouvrirent, des voix basses naquirent. La vie reprit ses gestes. Élise marcha au rythme du jour. Le marché installait ses couleurs. Le pain chaud fit une odeur ronde. « Yoga, bonjour, dit une vieille voix, et la politesse eut le goût du miel. Le temps accepta d'être simple. Noé acheta de l'eau, rit un peu, puis garda le silence. Élise regarda ses mains. Elle n'avait plus besoin de serrer. Yoga, c'est différent. Elle dit, douce. Le monde acquiesça sans bruit. L'horloge du quai sonna. Le son s'étira, clair et juste. Les pas continuèrent, ni lourds, ni légers, mais vrais. À la lisière du village, un banc regardait la mer. Élise s'y assit et posa la clé sur la paume, ouverte. « Yoga, je n'ai plus besoin de te tenir, Orjo. » Elle dit, simple. Le soleil toucha l'eau et fit un fil d'or. Le silence prit la taille d'un souffle. Elle ferma la main sans serrer, puis la laissa vide. « Ogé, la vérité ne se possède pas, Élise dit, très bas. Aga, on en la serre. » Le jour plia. Doux, Noé resta debout, témoin tranquille. La maison était loin et pourtant assez près pour bénir. Élise se leva. Elle marcha vers la lumière basse. Le cœur suivit, sans bruit. La dernière image fut claire et tenable, comme un seuil ouvert.